Lahai itum mesen fresh amal abangke la Jirikindeng amal lake. Ekdom dawai ta avelo than avelo labang jorlongle itum. Lang tung ipu. Sita lake di ho itum Karbi Anglong amal de. Lake Jirikindeng amal, kemeso kali. Dawai ta avelo lake, fresh mal lake. Lake abangke dak jorlongle pusi. Jorlongle pusi itum pu. Sita latum ke labang jorbom jo. Langtha, pini ilitum aphan pamahut. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir ahormu. ক'ত থাকা? ডিফুত ক'ত থাকা? ডিফুত পানবাৰী। পানবাৰী না? পানবাৰী। আপোনাৰ দেউতাৰ নাম? চন্দন সেন। হা? চন্দন সেন। চন্দন সেন। অ, সব পুছা মাল না? অ, same way. অ, এলাকা, এলাকা। La hekta ta. Jo. Lo, ano lo? Pala, apple ta, এইটো, এইটো। অ, apple lang. পোহাৰ কাৰণে। অ, সেইটো চা। সেইটো চা। Apple laki. Apple laki side yo. অ, lapuson si itum abangke jor bara le. Jor lo. Lahai apple lak. Lahan side lo yo. Thela lo yo. Ana kit side lo jor itum yo. Apple lak ba. Dong lo yo. Isi itum lo yo. পোহাৰ কাৰণে ইমান কি? Jo, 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 jo. Jo. Thenglo jo, thenglo jo, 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 jo. Laki si jor bara le jo, jo. অ, আপোনালোকে ৰাখিব নালাগে এইটো। কি, জোহা পালিছে নেকি এটা আপুনি? ভৰ্তি আছে জোহা, চব কাটি দিয়া না। হা? সেইটো কাৰণে তো। হা? হা? দেখা নাই না এইবিলাক? হা? এইটো বিচনা আপুনি কিয় ইয়াত ৰাখি আছে নহ'লে? জোহা কাৰণে, জোহা কাটি দিয়া না। কি জোহা কাৰণে? জোহা কাৰণে মানে কি? জোহা কাটি দিয়া না। এইটোতো জোহা কটা নাই না। এতিয়া জোহা ক'ত কাটিছে? এইটো কাটি থাকে না ভিতৰতে। ক'ত কাটিছে? এইটো কাটিছে নেকি? এইটো জোহা কাটিছে নেকি? হা? ক'ত? জোহা কাটিলে তো এইটো কাটা দাঁত, কাটা কিবা এটা চিহ্ন থাকিব না। ভিতৰৰ ফালে কাটে তো জোহাটো। এইটো জোহা কাটিছে নেকি? আপুনি কিয় মিছা কৈ আছে? ইয়াতে আপুনি, কওকচোন, আপুনি কিয় মিছা কৈছে? এইটো জোহা কাটিছে নেকি? কওকচোন। জোহা কাৰণে। জোহা কাটা ক'ৰবাত দেখা পাইছে নেকি চিনটো? ক'তো নাই। হা? এইটো এইবিলাক মিছা মাল আপুনি কিয় বেচি আছে? হা? আপুনি বোলে এইটো কাৰ্বি আংলং ফ্ৰেছ মাল ইয়াত বেচিব নোৱাৰে? এইটো মিছা মাল আপোনালোকে বেচিব পাৰে না? কি হ'ল এইটো? মই আপোনাক হা? কৈছো বেচিব ক'ৰ নোৱাৰে। আপোনাৰ কি হৈছে? আপোনাৰ লোকে কৈছে, আপোনাৰ দুচি কৈছে যে নহয়, এইটো হা? বেলেগ দোকান। Thenglo ke diyo, thenglo ke diyo. Jo, jo, jo. তেনেকে আপুনি Karbi Anglong arat atum. তিনিদিন thenglo. Jo. Dak Diphu hithi along ke la, Thesere ki jor kula along itum vanglo. Lahai itum mesen fresh amal abangke la Jirikindeng amal lake. Ekdom dawai ta avelo than avelo labang jorlongle itum. Lang tung itum. Dak lang pen. Seta pini la akithu ahormu ke teman ningkan ningkan jorbomlo. Lasi ilitum prapjin pen alanglitum aphan labangso kulat abangke inghip klak nangji. Inghap thu nangji. Labangso kulat abangke close nangji prapjin pen. Lalo. Lasi pini ilitum dak anang humrilo. Nang humri athe abang lalo, inut korte labangso naspati dak nangchijorlo. Lake jorlongle pusi alanglitum pulo. Amatsi ilitum dak nang humrilo. Pini alangtum adukan alangtum lang thekbomlo, akithu amal saide. Lasi labangso akithu amal abangke alangtum kejor pen apot, itum arat atum akesung chetong nanglo. A-ok memelo, lake a-ok apran memelo. Lasi la alangtum adukan prapjin pen dak inghap chek nangji pusi nelitum pini rat aphan pachinilo. Trading license আছে নেকি, ঐ? Trading license? আপোনাৰ ইয়াত চব ওলাই দিছো। চব খুলি দে। ওলাই দিয়ক। ঐ, পুৰা। Jo, jo. চব কিছু আছে। Jo, চব কিছু আছে। Jo, don tumi. Dalim na, dalim yo, dalim thelo. Dalim yo. Saide lo. Seta lake di ho, itum Karbi Anglong amal de. Lake Jirikindeng amal, kemeso kali. Dawai ta avelo lake, fresh mal lake. Lake abangke dak jorlongle pusi. Jorlongle pusi itum pu. Seta latum ke labang jorbom yo. Langtha, pini ilitum aphan pamahut. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir ahormu. Lake ne, amo nar chule he. Ne, no, no, ne dukan. Lang, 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 yo. Lang, lang, yo. Diphu ahithi arlo lo. Don atum pini itum theklonglo yo. Ladak ke local abangso kejorlongle. Ladak ke Kashmir pen ahormu si dak kejorji pusi itum pulo. Jo. Lahenlo jo. Latum kejor abostu abang akithu saide lo. Jo. Thenglo jo. Arlo ke ingthan lo jo. Chis. Ingthan lo ke ingthan lo jo. Hormu ane, pini lo. Chuang sing la. Jo, jo. Arlo ingthan lo set, chis. Cholo, mano. Jo. Thenglo jo, jadi. Jo, jo. Jo, chis. Jo. Jo, jo. Jirikindeng pen ahormu keme nai, nai hormu aphan si ako henu pu dak local ma. Tamane itum kejor nangne. Bang jor si. Lasi Karbi Anglong arat atum, Karbi atum sitame mathanon. Methang adim, methang amar, methang arleng hian kejor abostu an abangke un-an pen kachenam si keme, athe dak methang akhei atum kachejor abangke lake, akhei lo pen kevan kali dak methang local abostu si kejorlo.